Ngastètè terutama hubungan antara kita dengan sesama. Berbuat zalim, jhâ' neng-senneng. Orèng sè aghâbây zalim, sè aghâbây karosakan di muka bumi, nèka luar biasa dhâggi' neng arè kiamat. Mon bâdâ filmma, mon bâdâ kèng sobung nèka. Orèng sè zalim ka'dinto padâna bilis. Bilis kènè' èdâ'-didâ', èjâ'-ghânjâ', èkatoju'i bân manossa paghi' neng è padang mahsyar. Mangkèn ompama bâdâ bilis è bâbâ nèka è tana, kan ta' ètengalè bâdâ bilis. Ta' onèng, èjâ'-ghânjâ' bân orèng. Sanèka kabâdâ'ânna orèng paghi' neng arè kiamat sè zalim ka orèng, sombong ka orèng, èpakènè' bâdânna sareng Allah, manossa ta' nengalè, padâna bilis èjâ'-ghânjâ' bân manossa neng è padang mahsyar. Ka'dinto hasil perbuatannya di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihina fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sakejjhâ' sabellum abdhina molaè, ngèrèng kita bersama-sama mentauhidkan Allah, bersama-sama memperbarui iman kita. Jaddidu imanakum. Perbaruilah iman kalian, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat mator, "Kaifa nujaddidu imanana?" Kadhi napa kami memperbarui iman kami, ya Rasulullah? Pabânnya' adhâbu, "La ilaha illallah." Ngèrèng sejenak bersama-sama di malam yang mulia, yang malam yang penuh berkah ka'dinto, kita basahi lisan kita, kita perbarui iman kita, nganyarè iman. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sadhâjâ. La ilaha. Tiada Tuhan kecuali Allah. Tiada yang pantas untuk disembah kecuali Allah. Ha illallah Muhammadur. Ya Hannan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan, bahra judik malyan, jud lana bil ghufran, ya Ilah. Tiada yang pantas untuk disembah kecuali Allah. Tiada yang pantas disanjung-sanjung kecuali Allah. Nabi Muhammad kekasih Allah bin Nabiyil Ummi wa Khadijah Ummi wal Batulil Khatmi Sayyidatin Niswan, la ilah. Tiada yang abadi kecuali Allah. Semuanya akan binasa meninggalkan dunia ini. La illallah, Nabi Muhammad utusan Allah. Alhamdulillah, di malam yang penuh barokah, di malam yang penuh rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kumpulkan kita dalam acara yang mulia, acara sè molja, sareng orèng-orèng sè molja. Alhamdulillah, sè bâdâ è budina abdhina ka'dinto sadhâjâ salèrana sè molja. Wabil khusus para guru-guru kita, para masyayikh kita, khususan syaikhina wa murabbi ruhina, Raden Kiai Haji Fakhrillah Ashal, hafidhahullah wa ra'ah. Moga-moga beliau èparèngè sehat wal afiat, lanjhâng omor fi taatillah. Beliau sakeluarga èparèngè riayah, inayah, kekuatan oleh Allah untuk terus abimbing dân kaulâ sareng ajunan menuju ridhona Allah, ngaollè ridhona Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ para masyayikh, para guru, para kiai, sè saporana abdhina ta' nyebbhut asmana tanpa mengurangi rasa ta'zim. Cè' bânnya'an polana ka'dinto. Mon èsebbhut tong-sèttong, insyaallah satengnga jhâm ta' marè. Moga-moga beliau-beliau jhughân èparèngè sehat wal afiat, lanjhâng omor fi taatillah. Malem mangkèn jhughân dân kaulâ sareng ajunan mengenang seorang manusia, sèttong manossa sè molja, bânnè ghun è bhumè, tapè jhughân molja neng è langngè', neng alamil malakut. Molja neng è adâ'na malaèkatta Allah, molja neng è adâ'na makhluk-makhlukka Allah, molja di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto Sultanul Muhibbin, Syekh Al-Allamah Al-Arif Billah, Syekh Sa'aduddin bin Muhammad Salim Al-Murad, rahimahullahu rahmatal abrar, wa radhiyallahu ta'ala wa ardhah, wa a'lallahu darajatihi fil jannah. Moga-moga sè hadir ngaollè barokahna beliau. Amin, Allahumma amin. Di samping haul beliau jhughân bersamaan dengan milad guru kita, Raden Kiai Fakhri, yang ke-29, ya. Ètambâ 20. Moga-moga èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiat fi taatillah. Amin, Allahumma amin. Bersamaan jhughân milad Fakhr Mania. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga sajân semma' dâ' Ghustè Nabbhi Muhammad. Sajân lebur ashalawat mojhi Ghustè Nabbhi Muhammad. Sajân ècintaè sareng Nabbhi Muhammad. Jhughân milad Ahbabul Mustafa bân sadhâjâ majlis-majlis sè saè. Moga-moga acara malem mangkèn qabul, ètarèma di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajâ'â manfaatta, rajâ'â barokana. Sè hadir kabbhi ka'dinto bân kalowargana, bân na' potona, moga-moga èpapolonga sareng para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, para auliyaillah, kakasè Allah, khususan èpapolonga sareng sè èholèn Syekh Sa'duddin Al-Murad. Amin, Allahumma amin. È bulân sè molja, sareng orèng-orèng sè molja, mengenang, ngènga'è orèng-orèng sè molja, memperingati milad orèng-orèng sè molja. Sapa orèng-orèng sè molja ka'dinto? Ah, nèka. Manabi sè è attas, alhamdulillah, insyaallah sadhâjâ orèng sè molja ka'dinto fid dunya wal akhirah. Sè bâbâ sè terro nabângnga, terro ta' terro nabâng? Terro ta' terro ngaollèya julukan salèrana sè molja? Ah, bâdâ saratta. Dârè nèka. Dhâbuna Nabiyallah Isa Ruhullah alaihi salam, orèng sè èkoca' salèrana sè molja, bân molja ongghu, molja è bhumè, molja è langngè'. Manabi Syekh Sa'duddin sudah tidak usah dibahas, beliau molja è dhunnya, molja è langngè'. Sala sèttong buktèna neng è Madhurâ, neng è Galis, Galis. Neng è Galis, è Bhângkalan, dihadiri ribuan orang adu'aaghi beliau, memperingati, mengenang beliau. Padahal beliau ta' pernah dâpa' ka Madhurâ. Ka'dinto satu pangkat derajat dari Allah, beliau dikenang walaupun sudah wafat, walaupun è negeri, è kampong, è dhisa sè jauh, tapi berkumpul ribuan orang mendoakan beliau, mengenang beliau, menyebut-nyebut nama beliau. Ka'dinto molja neng è dhunnya, neng è langngè' jhâ' tanya'aghi polè kadhi napa moljana neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Nabbhi Isa, orèng sè èkoca' sè molja bâdâ tello' saratta. Mandhâr sè bâbâ nèka nabângnga sè è attas, nabângnga sadhâjâ dhâddhi sè molja. Napa saratta? Nomer sèttong, man alima, sapa-sapa orèng belajar, mencari ilmu, aghâdhuwi ilmu, saratta nomer sèttong, ilmu. Tadâ' orèng molja mon budhu. Ta' kèra rèng budhu ya lok sarèrana sè molja. Syarat yang wajib nomer sèttong, memiliki ilmu. Aghâdhuwi ilmu. Ngghi. Nèka ta' bisa ètabâr, ampon. Ajunan sè hadir malem mangkèn è dâlem acara ka'dinto, bân sè senneng hadir dâ' majlis-majlis ilmu, hadir neng Fakhrmania, hadir neng Ahbabul Mustafa, otabâ majlis-majlis ilmu sè èpabâdâ è kennengngan ka'dinto, è tempat-tempat sè laèn, berarti ajunan satu langkah menuju untuk ngaollè salèrana sè molja. Saratta nomer sèttong, ilmu. Harus memiliki ilmu. Nomer duwâ', saratta mon terro dhâddhiyâ sè molja, manabi terro dhâddhiyâ orèng molja, man alima wa amila. Èbâlik emmimma. Ghellâ' alima, ain, lam, mim. Sè nomer duwâ', amila, ain, emmim, lam. Nomer duwâ', kodhu ngamallaghin èlmona. Bânnya' polana orèng aghâdhuwi èlmo, tapè èlmona ta' èlakonè, ta' èamallaghi. Enca'an santrè, ca'an mondhuk, tapè palèman sè nè'-binè' pas mokka' kodhungnga ta' akodhungan. Berarti ta' ngamallaghi èlmona. Saratta mon terro dhâddhi orèng molja, kodhu èlmona ka'dinto èamallaghin. Conto, orèng sè ngamallaghi èlmo. Nèka, insyaallah, sè hadir sadhâjâ pernah toman maso' ka masjid. Toman, ghi? Pernah maso' ka masjid? Mon ta' pernah maso' ka masjid, atobhât. Sabâb bâdâ rèng Islam nèka ta' toman maso' ka masjid sakalè. Ada, dan mungkin banyak di akhir zaman. Tapi mau tidak mau, suka tidak suka, poron ta' poron, pastè bhâkal maso' ka masjid. Sè ètako'aghi sareng ulama, orèng sè ta' pernah ongghâ ka masjid sakalè odi'in, tekka Jum'atan, tekka ta' alasan, tapè mon pon sèdhâ bhâkal èpèkol, bhâkal èpamaso' ka dâlem masjid. Tako'en mon maso' ka dâlem masjid, pon ta' anyabâ, èsabâ' è adâ', è adâ'na imam. Kèng pon tèdung pon, ta' aghuli kako, èsombhâjângin. Naudzubillahi min dzalik, mandhâr èpatobhâdhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, maso' ka masjid, sadhâjâ sè hadir insyaallah sering rancak maso' ka masjid. Orèng sè aghâdhuwi èlmo bân ngamallaghi èlmona. Conto, orèng sè aghâdhuwi èlmo ngamallaghi èlmona, manabi maso' ka masjid, nomer sèttong, pastè atèngkap melangkah pakè kaki. Maso' ka masjid, ghu soko napa? Kanan. Berarti ampon ngamallaghi èlmona. Orèng sè ta' ngamallaghi èlmona, loppa, ta' onèng. Kanan, pakacèr, ta' enga'. Ta' terbiasa. Napa? Tidak mengamalkan. Mungkin onèng ghi èlmona, tapè ta' èamallaghi. Beda ampon. Ghânjhârânna laèn. 1-0. Sè ngamallaghi èlmona ghuy soko kanan, sè ta' ngamallaghi èlmona angghuy soko kacèr. Nomer duwâ', orèng sè aghâdhuwi èlmo ngamallaghi èlmona, maso'a ka masjid, bâdâ duwâna. Hei, apa duwâna maso' ka masjid? Loppa. Duwâna maso' ka masjid. Bu, Ibu. Allahumma firli dzunubi waftah li abwaba rahmatik. Orèng sè ngamallaghi èlmona maso' ka masjid, maos du'a, ollè ghânjhârân 2-0. Sè ta' ngamallaghi èlmona, tadâ'. Maso' sambi adhâ'âr, maso' sambi mungkin berbicara, bân èn-laènna napa? Ta' ngamallaghi èlmona. 2-0. Ma' bânnya' sè ta' apal duwâna maso' masjid nèka. Hai, pemuda-pemudi, duwâna maso' masjid, ta' apal. Asakola TK polè mon ta' apal. Mon ta' apal duwâna maso' ka masjid, ajhâr toron ka TK, tanya'aghi kompoyya, Bu, Ibu. Sè andi' kompoy, tanya'aghi kompoyya duwâna maso' ka masjid. Anapa ma' bânnya' ta' apal? Aponapa ma' bânnya' sè rèpot ngapallaghi duwâna maso' masjid? Karena tidak dibiasakan. Polana ta' èlatè, ta' èbiyasa'aghi. Manabi èbiyasa'aghi, ta' bhâkal loppa. Karena duwâna pendek, ghi' lanjhângan nyanyèyan-nyanyèyan. Lanjhângan laguna na'-kana' TK. Onèng laguna na'-kana' TK? Woi, onèng laguna na'-kana' TK? Bintang Kecil apal? Apal Bintang Kecil? Ongghuwân. Torè, nyanyi sakejjhâ'. Bintang kecil di langit. Tuh. Amat banyak hias. Aku ingin terbang. Masya Allah, saè kompak. Terus. Ke tempat di mana kau berada. Ma' bânnya' sè apal nèka. Bâdâ polè. Torè. Ina, Ma'. Ma' jâgâ sè tèdung kadâ'. Balonku ada. Pakompak, ambu-ambu ghâllu. Pakompak, sadhâjâ, ngghi. Ongghuwân nèka. Torè, abhâreng. Balonku ada. Rupa-rupa. Merah kuning. Merah muda dan biru meletus. Masya Allah. Ma' apal kabbhi nèka. Kèng, kèng ghâllu, kèng ghâllu. Stop, stop, stop. Ghellâ' ghulâ atanya duwâna maso' sè masjid, sè anyaot neng kaduwâ katello. Nèka Balonku Ada Lima ma' èbuwân sè anyanyi. Ma' ta' loppa nèka Balonku. Tekka sè po-seppo noro' anyanyi masa nèka. Kèng, kèng. Ka'dinto pentingnya pendidikan terutama sejak usia dini kepada anak. Pentingnga bâdâ pondhughân. Mangkana dhât-ngodhâdhân ka'dinto èstona ta' cokop hadir majelis. Butuh untuk mondhuk, butuh hadir ka ulama, nyarè ghuru. Karena ta' cokop. Pendidikan sangat luar biasa. Terutama terhadap na'-kana' kènè' ka'dinto, karena cekka' luar biasa. Buktèna lagu Balonku. Walaupun lagu nèka sala, ghi' ghulâ ngoca' nèka. Sè ta' onèng, pèrengngaghi. Lagu Balonku nèka sala. Torè, buktèngngaghi jhâ' sala, ngghi. Balonku ada lima, rupa-rupa, napa warnana? Merah, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Kènga'è sakalè aghi. Merah, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon. Kamma bâdâ hijau? Kamma nèka sè hijau? Merah, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Sala, kan? Sala. Mesthèna hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon hijau. Bhender. Bhender. Tapè anapa ma' apal kabbhi tekka' sala? Ka'dinto orèng mon nyarè ghuru sè sala, pas sala aghuru, sala nyarè mursyid, tekka' sala dhâri ghi' bâi sampè' seppona sala terros. Mangkana dhâbuna Nabi Muhammad nèka marèngès, para ulama. Bâdâ orèng asombhâjâng 60 taon, tapè sèttong sombhâjâng sobung sè ètarèma sareng Allah. Bâdâ orèng ibadah 70 taon, sèttong sobung sè ètarèma. Anapa? Sala nyarè ghuru. Sala nyarè sambhungan. Nèka sè hadir èparèngè nè'mat sareng Allah, ajunan èparèngè para ghuru-ghuru, mursyid, orèng sè molja, sè asambhung ka bâlina Allah, ka bâlina Allah, sè asambhung dâ' ka Syekhana Muhammad Khalil, asambhung sampè' ghuru-ghuruna ta' pegghâ' sampè' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahayana pendidikan terhadap anak kecil. Ngapora. Kèyaè-kèyaè kodhu onèng mangkèn. Saat ini, bârâmpa arè sè tapongkor, bâdâ na'-kana' binè' è Jakarta, matè'è embu'en, ècocco sampè' 150 coccowan, ècacca embu'en nèka. Mowana nèka èriduri ngangghuy leddhing, dhâdhâna ècocco, tabu'na ècocco, èrèken binatang, èbu'en dhibi'. Bânnè rèng sakè', bânnè rèng ghilâ, bârâs. È bâkto èsidang aghellâ' nèka na'-kana' binè', omorra bellâsân taon. Ghi' omor 18, 19 taon ka'dinto na'-kana' binè'. Anapa ma' sampè' matè'è èbuna ètanya'aghin? Peggel ko' ka èbhu. Ceremmet engko' ka sè èbhu. Ka'dinto otekka ngapora. Banyak anak-anak muda samangkèn, banyak anak-anak kecil samangkèn, otekka sudah dicuci otak. Otekka ampon ka'dinto aèssè orèng-orèng kafir, sè èabâs bân arè sinetron, sè èabâs bintang film, sè èabâs toko-toko, ghi, ngabâssaghi penjahat-penjahat sè matè'è orèng, akhèrra ta' cokop coma ngabâs terro nèro'na è dhâlem kaodi'ân sè nyata. Bâdâ polè na'-kana' SD, kancana ètegghu' cèthagghâ ècangrepaghi ka drim. Sè èssè aèng, ècangrepaghi, èsellemmaghi sampè' matè. Na'-kana' SD. Bân bânnya' akadhi ka'dinto karusakan-karusakan jhâman karna napa? Isi kepala daripada pemuda-pemudi ampon sudah dicuci otaknya oleh orang-orang kafir. Tapè sè hadir malem mangkèn ka'dinto pemuda-pemudi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto kepalanya ditutup dengan asongko', apèjhiyân, sè binè' akodhungan, insyaallah terjaga daripada kerusakan-kerusakan. Insyaallah tidak terkontaminasi. Napa polè ajunan pas istiqomah, hadir dâ' majlis-majlis shalawatan, hadir dâ' majlis-majlis dzikir, apolong selalu sareng para ulama, para masyayikh, apolong sareng rombonganna mereka, maka ta' bhâkal èdhinggâl, karna Ghustè Allah afirman è dhâlem Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina ittaqau rabbahum ilal jannati zumara." Orang-orang yang bertakwa kepada Allah maso' sorghâ rombongan-rombongan. Dhâggi' orèng maso' sorghâ nèka bukan bi'-dhibi', bânnè maso' ajhâlân bi'-dhibi', tapè sesuai kalabân kalompo'an. Sesuai kalabân jama'ana, ngastètè mèrè kalompo', ngastètè mèlè perkumpulan, mèlè jama'ah. Manabi ajunan ètakdir sareng Allah, andi' sambhungan dâ' para auliya Allah, para masyayikh-masyayikh sè ghuruna asambhung dâ' ka Rasulullah, tegghu', addu 'alaiha bin nawajid, tegghu' jhâ' palocot. Nè'mat sè rajâ dhâri Ghustè Allah, terutama akhir jhâman akadhi mangkèn, ajunan èparèngè para ghuru-ghuru akadhiyâ beliau-beliau ka'dinto. Moghâ-moghâ terrosa sambhungan rombongan ka'dinto ta' pegghâ'â sampè' ka sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Sa'duddin Al-Murad omor 7 taon hafal Qur'an. Nèka sè èyaholè mangkèn. Omor 7 taon hafal Qur'an, para' padâ'â bân ana'na rèng ghâlis. Bâ' bânnya' kèya sè apal è kanto. 7 taon na'-kana' kanto kan bânnya' sè apal. Apal game online, apal TikTok, ampon hatam Facebook, hatam WhatsApp. Bânnya' kèya lagu, polowan, atosan, èbuwân lagu, apal. Tapè manabi sè hadir nèka, insyaallah bânnya' hafal shalawatan, apal mojhi dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puji-pujian, sanjungan untuk Rasulullah. Amin, Allahumma amin. Mèlana dân ghulâ messenna dâ' ka orèng seppo, para bapa', para ibu, Kanèserrèn potra-potrèna ajunan neng akhèr jhâman. Ana' ca'èpon para ulama bâdâ tello'. Ana' manossa nèka bâdâ tello' macem. Waladun sabiqun lahiqun mahiqun. Bâdâ ana' sè mapan sè lebbi bhâghus dhâri rèng seppona, ka'dinto ana' sè nyalèp. Eppa'na rèng tanè, eppa'na menjadi orang biasa, pas andi' ana' dhâddhi ghuru, andi' ana' dhâddhi kèyaè. Anèka ana'na lebbi bhâghus dhâri rèng seppona, ana'na nyalèp. Moghâ-moghâ sè hadir pottrana insyaallah dhâddhi lebbi bhâghus dhâri rèng seppona. Sè nomer duwâ', waladun sabiqun. Waladun lahiqun. Ana' sè padâ. Eppa'na mèca'è, ana'na mèca'è kèya noro'. Eppa'na tanè, ana'na atanè kèya. Lumayan tapè, ta' patè aghunjing. Sè palèng sara nomer tello'. Eppa'na rèng tanè andi' ana' dhâddhi malèng. Eppa'na orèng biyasa, napa polè pas eppa'na ghuru ngajhi pas andi' ana' dhâddhi bhândhâr narkoba. Naudzubillahi min dzalik. Ka'dinto sè bhâkal calaka', ka'dinto sè bhâkal rogi, ka'dinto sè bhâkal nèrèt rèng seppona dhâggi' dhâri sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèng rogina manossa neng è akhèrat, sè dâteng nyambi na'-kana' yang rusak, nyambi ana' sè ta' èdidik, sè ta' èpasemma' ka ulama, ta' andi' sambhungan dâ' para auliya, ta' andi' majlis kompolan sè saè, kompolanna bân HP, kompolanna bâgiyân rèng ghâl-jânggâl, kompolanna bâgiyân orèng sè ta' pernah sujud ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra napa? Bâkto eppa'na maso'a ka sorghâ karna eppa'na ahli ibadah, karna embu'na ahli ibadah, bâkto maso'a ka sorghâ, mo-temmo bâdâ sè ngolok dhâri budi. "Qif ya zalim." Hei orèng sè zalim, ambu jhâ' man-nyaman maso' ka sorghâ, engkèn ghâllu. Atolè ka budi. Sapa ngolok engko' sè zalim? Jhâ' sèngko' la èsoro maso' sorghâ sareng Ghustè Allah. Alènga' atolè ka budi. Sè ngolok bânnè rèng laèn, ana'na dhibi'. Pottrana dhibi' sè èbiayaè, sè èpasakola ghi-tèngghi, èpasakola sampè' ollè titel cem-macem, tapè ta' andi' èlmo aghâma, ta' andi' ghuru sè nyalamettaghi aghâmana. Napa dhâbuna sè ana', "Pa', Bu', èngghi panjhennengngan urusan dhunnya ta' kakorangan, ghulâ mellèyaghi sepeda motor, ghulâ mellèyaghi HP, iPhone, mellèyaghi cem-macem, ghulâ bângonnaghi compo', tapè dân ghulâ ta' sombhâjâng, sampèyan ta' ngurus. Dân ghulâ sabbhân arè berzina, bermaksiat, maèn rèng binè', sampèyan ta' ngurus. Dân ghulâ berbuat maksiat, sampèyan coma awirid è compo', mangkèn dân ghulâ èpamaso' naraka. Dân ghulâ ètakdirraghi onto' èsèksa sareng Allah, padahal dân ghulâ lahèr soccè." Tanggung jawab, ètèrèt eppa'na bân embu'na bân ana'na èghibâ ka dâlem naraka. Tadâ' neng è akhèrat nèser-nèserran. Tadâ' neng è akhèrat dhâggi', "Oh, iyâ la, nèser arèya, tang eppa', tang embu'." Sapa sè andi' kakalèrowan? "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Ka'dinto kalau anak tidak dididik, dhâddhi bumerang, macalaka' ka rèng seppona è dhunnya, napa polè neng è akhèrat èpacalaka'. Tapè mon andi' ana' pas hafal Qur'an. Omor 12 taon, Syekh Sa'duddin dhâddhi imam bân dhâddhi khatib Jum'at. Neng è kennengngan è kampong sè bânnya' ulama, bânnya' ulama-ulama seppo, beliau dhâddhi khatib bân dhâddhi imam. Ètanya'aghi sareng majâdi'in è bâkto marè dhâddhi khatib bân imam, "Sampèyan pon bâlâi, Sa'duddin, sampèyan pon bâlâi dhâddhi imam?" Beliau ajâwâb, "Bhunten, belum, ghi' belum bâlâi." Sudah menjadi khatib dan menjadi imam, ampon dhâddhi ghuru sè molja di kampungnya. Mondhuk, selama mondhuk, tadâ' sè bisa kacèpo' dâ' ka beliau. Ka'dinto semangatnya, perjuangannya è dâlem nyarè èlmo sè ghellâ' nomer sèttong. È dâlem ngamallaghi èlmona Syekh Sa'duddin, èsebbhuttaghi beliau bekerja alako. Orèng ta' andi', orèng miskin, tapè tidak putus asa, tapè ta' poron ta' mènta, Tapè ta' poron males-malesan otabâ mènta ka rèng seppona ngambek, alako, bekerja, ollèna ètabung, ècèlèngè, ghâbây mondhuk nyarè èlmo. Sampè' ècarèta'aghi, untuk mellè kètab beliau, manabi pon ongghâ dâri kellas sèttong ka duwâ', dâri kellas duwâ' ka tello' ongghâ è pondhughân, untuk mellè kètab, ajhuwâl kètab sè ampon selesai dipelajari, untuk mellè kètab sè anyar yang akan dipelajari. Dâri begitu sederhanana, dâri begitu sossana, tapè perjuangan-perjuangan ka'dinto tidak sia-sia. Bagaimana thariqah beliau, bagaimana ajaran beliau, dan bagaimana moljâna beliau èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, ta' ambu aghuru, ta' ambu nyarè orèng-orèng sè moljâ, ka'dinto lakar orèng Islam, ka'dinto lakar orang-orang yang beriman. Orèng-orèng sè ta' andi' ghuru, orèng-orèng sè ta' andi' sambungan, merekalah yang selalu berbuat dosa. Mereka sè aghâbây karosakan-karosakan. Mereka sè matoron musibah, bâlâ. Mangkèn nèka bâdâ corona. Corona penyebabnya dusa. Virus bân laèn-laènna bencana penyebabnya adalah maksiat kepada Allah. Nentang ka Ghustè Allah, bângal ngalabân ka Ghustè Allah. Anapa, ya Allah, tekka ta' abhâjâng jhâ' ghulâ bârâs? Anapa dân ghulâ tekka ibadah, ta' ibadah jhâ' rejhekkè lancar ka'dinto? Èngghi mangkèn. Jhâ' saandhina, saandhina para rabu, jamaah hadirin hadirat, seandainya di atas di sini, pong-pong tèngghi nèka panggung, jhâ' saandhina kanto bâdâ layar. Hi, lo padâna background nèka. Bâdâ layar rajâ, channel èsettèl, sè èsettèl kabâdâ'ânna orèng sè bâdâ neng alam barzakh. Kobhurân. Bâdâ kobhurân, ka'dinto? Kamma kobhurân? Ma bârâ' ma tèmor? Ma tèmor. Ompama, ompama. Bâdâ layar, pas sè èsettèl keadaan orang-orang yang ada di alam kubur. Panjhennengngan manabi ngoladhin, nangalè, ghi, èsettèl kabâdâ'ânna orèng sè èsèksa sè ta' asombhâjâng è dhunnya. Orèng sè mokka' aoratta. Orèng sè senneng aghibah, namimah, ngaddu orèng, arasanè jhubâ' orèng, orèng sè sombong, sè takabbur, orèng sè zalim, sè nyakè'è atèna orèng, orang yang memutus silaturahmi, korang ajhâr ka rèng seppona, korang ajhâr ka ghuruna, saandhina èbukka' ka'dinto, èsettèl filmma mangkèn, kabâdâ'ânna neng è kobhur. Demi Allah, haram. Ta' kèra bâdâ sè bisa asarèn malem mangkèn nèka sè hadir. Demi Allah, ta' kèra nyaman ngènom bân adhâ'âr ajunan mon nangalè. Tapè bellessa Ghustè Allah ditutupi. Ta' èpanangalè dân kaulâ sareng ajunan. Ghun padâ sareng para ulama. Ghun mubalig, ngastètè, ngastètè. Sombhâjâng, jâgâ'aghi. Wailul lil musallin. Orèng sè asombhâjâng tapè la'-ella' sombhâjângnga, èn-maènan ka sombhâjâng, èsadhiyâ'aghi. Panjhennengngan apal ayatta? Wail, naraka Wail. Apa nèka Wail? Suatu lembah di neraka. Sè ka'dimma naraka-naraka laèn sè bâdâ è èddi'ân, ka'dinto aserro ka Ghustè Allah ta' kellar ka panassa Wail. Wail nèka suatu lembah, tempat sè sangat panas. Naraka sè bâdâ è èddi'na Wail nèka aserro ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ta' kellar ka panassa Wail ka'dinto." Onto' pasèra Wail ka'dinto? Wailun lil musallin, onto' orèng sè abhâjâng tapè èn-maènan sombhâjâng. Bhâjâng sobbhu kol 7. Abhâjâng dhuhur kol 4. Èghâbây ghâjâ', èghâbây èn-maènan. Mandhâr èpatobhât sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Ngastètè, terutama hubungan antara kita dengan sesama. Berbuat zalim, jhâ' neng-senneng. Orèng sè aghâbây zalim, sè aghâbây karosakan di muka bumi, nèka luar biasa dhâggi' neng arè kiamat. Mon bâdâ filmma, mon bâdâ kèng sobung nèka. Orèng sè zalim ka'dinto padâna bilis. Bilis kènè' èdâ'-didâ', èjâ-ghânjâ, èkatoju'i bân manossa paghi' neng è padang mahsyar. Mangkèn ompama bâdâ bilis è bâbâ nèka è tana, kan ta' ètangalè bâdâ bilis. Ta' onèng, èjâ-ghânjâ bân orèng. Sanèka kabâdâ'ânna orèng pagghi' neng arè kiyamat sè zalim ka orèng, sombong ka orèng, èpakènè' bhâdhânna sareng Allah, manossa ta' nengalè, padâna bilis èjâ-ghânjhâ bân manossa neng è padang mahsyar. Ka'dinto hasil perbuatannya di dunia. Tapè orèng manabi istiqomah, manabi sabbhâr bân ibadana, apa ollèna? Bâkto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj ka sowarghâ, bâkto lèbât neng è sowarghâ, mo-temmo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mèreng ro'om. Mencium semerbak wangi yang sangat luar biasa. Wangi minyak misik sè ta' pernah èsèyom. Mator ka Jibril, "Jibril, ro'om ponapa ka'dinto? Harum apa ini, Jibril? Sangat wangi luar biasa." Malaikat Jibril ajawab, "Ya Rasulullah, ka'dinto ro'omma Masyitoh." Sapa Masyitoh? Bâdâ Masyitoh? Masyitoh ka'dinto tokang soroyya Fir'aun. Tokang soroy ana'na Fir'aun. Apa ra? Tokang adhândhânin ana'na Fir'aun sè nè'-binè' nyamana Masyitoh. Ka'dinto orèng sè kowat imanna, istiqomah nyembhâ ka Allah. Kabbhi orèng nyembhâ ka Fir'aun, Masyitoh pagghun nyembhâ ka Allah. Tidak terpengaruh dengan kerusakan zaman. Ta' terpengaruh dengan kejahatan Fir'aun, pagghun nyembhâ ka Allah. È bâkto nyoroy ana'na Fir'aun, soroyya ghâggâr, pas nyebbhut, "Bismikallahumma," demi nyamana Allah. Ètanya'aghi bân ana'na Fir'aun, "Sapa jârèya Allah? Nyebbhut pasèra panjhennengngan jârèya Allah?" Èjâwâb sareng Masyitoh, "Allahu Rabbi, wa Rabbuki, wa Rabbu abaki, wa Rabbun nasi ajma'in." Allah tang Pangèran, Tuhanna sèngko', Tuhanna sampèyan, Tuhanna bapa'na sampèyan Fir'aun, Tuhanna manossa kakabbhi Allah. Nyaot sè ana'na Fir'aun, "Bâ'na andi' pangèran salaèn eppa'? Ta' nyembhâ ka eppa' bâ'na," can ana'na Fir'aun. "Bhunten kaulâ ta' nyembhâ ka eppa'. Bapa'na sampèyan manossa, makhluk, lahèr, bân bhâkal matèya. Akan mati dan akan menjadi bangkai. Kabâlâ ka eppa'," can sè ana'. "Kabâlâ, ta' tako' sèngko'." Èlaporraghi bân ana'na Fir'aun, "Bapa', jârèya Masyitoh tokang dhândhân, tokang soroy, ta' nyembhâ ka ajunan. Ca'èpon andi' pangèran laèn." "Olok," can Fir'aun. "Yâ olok, para rabu. Mangkèn ujiyân kaimanan è adâ'na rajâ sè zalim, sè ghâmpang matè'è orèng. Fir'aun terkenal." Bâkto bâdâ è adâ'na Fir'aun, ètanya'aghi, "Sapa pangèranna kakè? Sapa sè èsembhâ sampèyan? Menyembah siapa kamu, Masyitoh?" "Tuhan saya Allah, Tuhan kamu Allah, Tuhan manossa pangèran kabbhi sadhâjâ Allah." "Sapa jârèya Allah? Sè aghâbây langngè', sè aghâbây bhumè, sè aghâbây sèngko' bân sampèyan." Napa dhâbuna Fir'aun? "Mon sampèyan ta' nyembhâ ka sèngko', èngala'aghina bâjân rajâ, èyessè'na mènnya', èobbhâr, èpangalkal ka'dinto mènnya', èghuringnga sampèyan." "Terserah," can Masyitoh. Andi' pottra tatello' Masyitoh. Ana'na tong-settong èontallaghi, èontallaghi ka mènnya' sè ampon ngalkal. Bâjân rajâ 3 meter, 4 meter, èyessè'è mènnya', pas èpaodi' api unggun è bâbâna sampè' ngalkal nèka mènnya', ana'na èontallaghi pamaso' èghuring. Langsung potthon wafat. Ana'na sè nomer duwâ' èontallaghi polè. È bâkto ana'na sè nomer tello' ghi' èghindhung, ghi' bâji. È bâkto ana'na nomer tello' ka'dinto èrampasa, ètegghu' sareng Masyitoh, èghellu'. Namanya ibu pasti juga kasih sayang, pastè mèkkèr bellas ka ana', ètegghu'. Sambi bingong, sambi nèser ka ana'. Partolongan dhâri Ghustè Allah dâteng. È bâkto Masyitoh nèka molaè ragu karna nèser ka ana' bâji, bânnè ragu karna ta' yakin, tettep yakin nyembhâ ka Allah. Tapè nèser terro manyalamettaghi ana', bimbang, napa co-ngocowa nyembhâ Fir'aun. È bâkto saka'dinto ragu, bâdâ partolongan dhâri Ghustè Allah, ana' bâji sè èembhân ka'dinto adhâbu, "Ibu, Ma', jhâ' ragu, alonca', jârèya sowarghâ. Itu surga, Ma', sampèyan pon bhendher, jhâ' tako', jhâ' nyembhâ ka Fir'aun, alonca'." Èghellu' ana' ka'dinto, akhèrra èontallaghi, èpondhut, èsabâ' ka dâlem mènnya' sè ngalkal, Masyitoh bân ana'na èghuring padâna tellor, sadhetik, 2 dhetik, potthon. Apa yang terjadi? Dia wafat. Dia meninggal. Tapè ro'-oma èkèdhing sareng manossa sè palèng molja, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È ka'dimma? Neng è sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè mèreng pasèra? Yang mencium siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana? Di sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa penyebabnya? Istiqamah. Istiqamah. Ta' terpengaruh, ta' kennèng èghudhâ, ta' kennèng èganggu, tettep pagghun nyembhâ ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami kita orang Madura, rèng Bhângkalan, rèng Indonesia, kor istiqamah, ta' terpengaruh dengan kegemerlapan dunia, ta' terpengaruh dengan cem-macemma kejadian è dhunnya ka'dinto, pagghun kenceng istiqamah, terutama akhir jaman, sè bânnya' ma'siyat akadhi mangkèn. Ka'dinto ro'-oma ajunan bhâkal èkèdhing sareng Nabi Muhammad neng è sorghâna Allah, artèna bhâkal èpaghâmpang untuk maso' ka sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Lagghuna para rabu ka'dinto nè'mat sè rajâ dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ampon ta' onèng ghi, Ghustè Allah sè ngator. Abdhina èonjhâng sareng Kè Fakhri langkong korang lebbi 3 otabâ 4 bulân sè tapongkor ka'dinto. Habib èyatorè hadir haul Syekh Sa'duddin. Lagghuna ka'dinto, besok pagi, kabhâr ka'dinto dhâdhâghân. Abdhina ollè kabhâr bâri' sèyang. Lagghuna pagi abdhina ka Jakarta, malem langsung menuju kota sejuta wali, èngghi ka'dinto Tarim otabâ Hadramut, kotana para bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, subhanallah. Ma'a katon eppas ka'dinto, abdhina pas hadir haul ka'dinto, pas lagghuna langsung ka Sorbhâjâ, pas ka Jakarta. Dhâddhi ghellâ' ampon pamitan dhâri compo' sakaluwarga. Lah, neng è Tarim, dân kaulâ madhâpa' sèttong carèta ka'dinto saè, ghâbây lè-ollè. Neng è pèngghirra kota Tarim ka'dinto para rabu, bâdâ sèttong kota namana Syibam. Kota Syibam. Nèka penduduknya, ca'èpon para ulama, padâna malaèkat kabbhi. Para padâ'â bân sè hadir ka'dinto è Bhângkalan. Orèng-orèng solihin, solihat, ta' lakè', ta' binè'. Neng è Syibam ka'dinto. Syibam nèka kota rajâ, padâna Bhângkalan. Ngghi. Kota yang padat dan kota yang sudah ribuan tahun. Bâdâ ampon èbuwân taon. Nèka kota Syibam. Èsebbhuttaghi neng è kota Syibam ka'dinto, para rabu, para jamaah. Bâdâ. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Mantap. Hadirin, hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, terros lagi. È kota Syibam. È kota Syibam ka'dinto bâdâ sèttong pengadilan. Sèttong. Halo. Tes. Neng è kota Syibam bâdâ sèttong pengadilan. Nèka lebur nèka carèta. Sampèyan mon ta' ngèdingngaghi dhâri adâ' dhâggi' posang. Nèka neng Yaman, kota Syibam, è kota Syibam sè rajâ ka'dinto bi' pamarènta èbângonnaghi pengadilan. Ghi pastè setiap kota kan mestè bâdâ pengadilan, ghi. Untuk menangani kasus-kasus, mè' bâdâ orèng andi' parkara, mè' bâdâ orèng andi' napa kan mengadu ke pengadilan. Molaè èbângon neng è kota Syibam pengadilan ka'dinto, bâdâ hakim, ghi, hakim sè bertugas sè neng-enneng neng è pengadilan ka'dinto èsebbhuttaghi. Salama saarè, 2 arè, samènggu, 2 mènggu, sabulân, hakim nèka molaè alako neng è pengadilan ka'dinto, neng è kota sè rajâ ka'dinto, sabulân tadâ' sèttong orèng sè dâteng ka pengadilan. Tadâ' sèttong orèng sè andi' kasus. Seppè pengadilan ka'dinto. Para' padâ bân pengadilan è Bhângkalan. Bu, ma' ghellâ', oh, la rammè pengadilan, Bu. Oh, antrè, jâ. Sampèyan mon andi' kasus samangkèn neng è pengadilan, sè èsidhângaghi 3 bulân, 4 bulân, mon ka'. Dhâri rammèna. Nèka neng è Syibam, Sabulân hakemma ju'-toju' pèra' maso' kol 7, lakona napa? Mokka' Qur'an, ngajhi Qur'an. Kol 4 sore kadhâng pon ollè 10 juz. Tello arè sakalèyan hakim nèka hatam Qur'an 30 juz. Marè ollè ghâji sabulân 2 bulân nèka entar dâ' ka rajana, "Raja, ampon, presiden ghulâ ta' alakona Hibam, dâ' lakona ghulâ. Masa' ghulâ narèma ghâji tapè dâ' lakona? Enten ghulâ ta' poron." Hakimma orèng sè waro', tako' ka Allah. Can rajana, can presidenna, toju'. Bâdâ orèng, tadâ' orèng, bâdâ kasus, tadâ' kasus, toju'. Yang namanya negara harus memfasilitasi. Kodhu bâdâ pengadilan. Ampon lèngghi, bân ghâjina bâ'na rèya halal. Gajimu ini halal, terima. Ta' osa napa, la ngajhi, la maca kètab, la lakonè napa sè èlakonè. Pokok bân arè mokka' kol 7 sampè' kol 4 sore. Èsebbhuttaghi hakim ka'dinto alèngghi sataon, 2 taon, 3 taon, sampè' 14 taon tadâ' sèttong kasus sè ètanganè. 14 taon. Nèka neng è Shibam. Kenapa? Ada apa? Napa ma' hakim nèka ta' bân arè pèra' ju'-toju'ân? Ca'èpon para ulama, karena penduduknya sudah didamaikan oleh Al-Qur'an. Penduduk nèka bâli-bâlina Allah, auliya Allah, orèng-orèng sè asambhung ka Allah, sadhâjâ orèng-orèng sè andi' hubungan luar biasa. Wali-walina Allah nèka bânnya' bâdâ neng Shibam ka'dinto. 14 taon tadâ' kasus tekka'a sèttong. Marè 14 taon, nah nèka. Lastarè 14 taon, tiba-tiba mo-temmo dâteng orèng kaduwâ. "Assalamualaikum. Mana Bapak Hakim? Kami punya kasus. Kami andi' parkara." Marè 14 taon alako, nèka kasus pertama sè ètanganèna sareng hakim ka'dinto. Puh, ngonjhâl hakim nèka, Bapak Ibu. Bi, mèreng bâdâ orèng nyarè Pak Hakim andi' kasus. "Ghulâ, Pak Hakim. Sampèyan, Pak Hakim, kami punya kasus." Puh, sè alonca'. Dâri kerrongnga 14 taon ta' nanganè kasus. Pon toju' neng è tengnga, duduk di antara kedua orang yang bersengketa, disamakan pandangannya, angghuy siwak, memakai sunnah-sunnah èlakonè kabbhi. Marè ka'dinto, "Torè! Ghulâ 14 taon nèka ngantos sampèyan. Torè, kasus napa nèka?" "Nèka kasus pertama yang ada di Shibam." Saka'dinto Pak Hakim nyaot sè si A, "Dân ghulâ ngobângè tana. Saya membeli sepetak tanah dari bapak sè B ka'dinto, sè bâdâ è pèngghir." "Èngghi?" "Terros bân ghulâ ka'dinto tana èghârâp, èkalè, èbângon, la bâkto bâdân kaulâ ngalè tana, saya menemukan kotak, dân ghulâ nemmo pettè. Pettè èbukka' sareng bâdân kaulâ, èssèna emmas, emmas murni dan berlian-berlian, permata-permata sè larang." Nèka mon can rèng Madhurâ harta karun. Nèka pettè èssèna miliaran. Dân ghulâ ngalè tana nemmo pettè. Èngghi, terros. Lah, sareng bâdân kaulâ èyaterraghi ka bapa' ka'dinto sè dân ghulâ ngobângè tana. Kan dân ghulâ ta' ngobângè pettè ka'dinto, dân ghulâ ngobângè tana. Wah, ka'dinto berarti andi'en kaghungnga sè andi' tana. Èyaterraghi sareng abdhina. Terros, lah, bapa' ka'dinto ta' poron, ca'en bânnè andi'en. Ètanya'aghi bân hakim, "Sampèyan," ka bapa' ka sè ajhuwâl, bapa' sè si B. "Sampèyan anapa ma' ta' poron?" "Hakim, dân ghulâ ajhuwâl tana. Bân tana nèka bân èssèna pon èjhuwâl kakabbhi bân ghulâ. Ka'dinto bânnè andi'en bâdân kaulâ, bânnè andi'en abdhina ka'dinto. Mo-temmo ka'dinto orèng dâteng, 'Ya, andi'en bâ'na rè pettè kala'.' Ponten ghulâ ta' poron." Bâdâ rèng andi' kasus nganèka. Mon è Bhângkalan mellè tana pas nemmo pettè. Ah, ta' sa'-kasa' èsep. Abâlâ. Ètemmo bân sè jhuwâl tana, mon ta' ètuntut bân sè jhuwâl tana. Maju para èbâng, tang andi' jiyâ lambâ' tana. Padahal padâ bânnè andi'en. Ampon. Posang sè hakim nèka sambi ngosap mata. Kèng ghâllu, sampèyan kaduwâ nèka sadar, ghi? Mbok èngghi sadar. Sampèyan tao nèka napa èssèna pettè? Èngghi onèng. Napa? Emmas, perhiasan. Nèka miliaran, Pak. Èngghi onèng. Torè kala' sampèyan pon ka hakim jân. Mon pas hakim mangkèn soro kala'. So'on, kaso'on, kaso'on. Ompama ghi. Torè kala' sampèyan pon hakim." Ca'èpon hakim, "Buh, arè orèng kaduwâ nèka bâlina Allah, arè. Arè orèng soleh, padâ aromasa bânnè andi'na, padâ aromasa bukan haknya, ta' poron." Ghi. Walaupun bisa saja keduanya umpamana paro èbâng, tapè aromasa bukan milik saya, ta' onèng ghulâ, andi'na sèra ka'dinto. Bâgi. Punten, padâ ta' onèng, padâ kèr-èkèran, padâ ta' poron. Akhèrra entar ka hakim mènta tolong, andi'na pasèra ka'dinto. Tolè kala' sampèyan mon poron. Can hakim napa? "Kalian berdua mau menyelamatkan diri kalian, mau menghancurkan saya. Bâ'na buruwâ dâri dhunnya, maancor sèngko' ka dhunnya." Hakim tako' ka Allah jhughân. Akhèrra napa? Èbukka' bân hakim nèka para rabu. Emmas batangan, emmas murni. Can hakim ka'dinto rikas. Ini adalah harta simpanan zaman jahiliyah. Arèya harta Karun lambâ'. Ya pancet, wajar sobung sè ngonèngè. Dâ' remma hakim hokomma nèka? Nèka rikas bâdâ zakatta 1/5% kodhu pakalowar. Dhuli pakalowar zakatta. Karèna kan ghi' bânnya'. Andi'na pasèra karèna? Karèna sanèka, can sè hakim. Hakim orèng pènter. "Sampèyan bapa' si A sè ngobângè tana, pottrana sanapa?" "Pottra abdhina lèma'." Ètanya'aghi omorra tong-sèttong. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. "Oh, bâdâ sè lancèng, ghi?" "Èngghi, kèng ghâllu." Bapa' sè si B tanya'aghi, "Sampèyan pottrana sanapa sadhâjâ?" "Ghulâ pottra bâbellu'." Tanya'aghi omor tong-sèttong, tong, duwâ', tello', empa'. "Oh, bâdâ sè paraban, ghi?" "Ampon, pottrana sampèyan sè lancèng, pakabin bân ana'na nèka sè paraban, ka'dinto pon bâgi ka pottrana panjhennengngan kaduwâ, ghâbây mellè compo', ghâbây mellè mobil, ghâbây abângon, ghâbây biayana kamantanna." Ondur, nyèngghâ can hakim, èsoro molè. Èosèr sareng hakimma. Buru kasus pertama, kasus aneh. Luar biasa ka'dinto. Kenapa? Kenapa seperti ini? Anapa ma' sampè' ka'dinto? Karena mereka orèng-orèng sè ngaonèngè hakka orèng, sè ngaonèngè bânnè andi'na ta' poron tako'. Rèng lambâ', ghulâ serrèng ècarètaè sareng bângaseppo-bângaseppo. Orang dulu kalau beli tanah, mon mellè tana, pon bâdâ angghânna, kadhâng èangghânè kan bhungkana cem, èangghânè bhungkana, angghânna kan pao, otabâ kan nyèyor, pon bâdâ torana, bâdâ pattokka, rèng lambâ'. Mon abângona, ketika akan membangun, itu pasti mundur, pasti nyorot satengnga meter, sameter. Anapa? Tako' bâdâ tanana tatangghâna sè tanoro'. Tatangghâna abângona jhughân nyorot satengnga meter otabâ sameter, tako' tanana tatangghâna nyorot. Akhèrra lambâ', orèng nèka bâtes tana bân tana, bâdâ tana kosong 2 meter, 3 meter, padâ ta' poron. "Bhunten, andi'na sampèyan ghânèka?" Can tatangghâna, "Bhunten, ka'dissa' andi'na sampèyan?" Dâ' remma nèka padâ ta' ngako, padâ tako'. Nèka dhimèn, nèka lambâ'. Mon mangkèn, pon bâdâ pattokka. Bâgi ngallè pattokka ka'dinto. Kamma bâdâ pattok ngallè mon ta' orèng sè ngallè? Kamma bâdâ pattok ajhâlân mon ta' èpajhâlân bân orèng? Bâdâ torana ghi' atokar, ghi' acarok. Anapa? Padâ ta' tako' ka Allah. Pèrengngaghi dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man zalama qaida shibrin minal ardi tuwwiqahu yaumal qiyamah." Sapa-sapa orèng ngèco' sakèlan tana, sakèlan sè èkèco', maka tana ka'dinto bhâkal èpèkollaghi ka orèng ghellâ' neng arè kiamat. Èngghi è attas sakèlan, dhâlemma ka bâbâ bhumè sampè' tembus bârâmpa èbu kilo. Sampè' ka dhâlem bâbâ bhumè bârâmpa èbu kilo. Sapa orèng sè ngèco' sakèlan tana, bhâkal èpèkollaghi ka orèng ghellâ'. Èngghi mon sakèlan, mon salokè', mon du lokè', dâ' remma sè mèkola tana ka'dinto. Mèrcat, pastè bhâkal bângka', pastè akan hancor orèng sè andi' dhâlim. Ompama, ompama. Tapè Habib, ghulâ mennang. Ghulâ èsidang mennang. Ghulâ andi' sertifikat. Bâdâ tandhâ tanganna bupati, gubernur, presiden. Tapè panjhennengngan yakin ollèna ngèco', yakin ollèna adh-dhalimin ghânèka tana, walaupun sampèyan andi' sertifikat sampè' tandhâ tanganna presiden, demi Allah, ta' paju neng è akhèrat. Hokom-hokomma Allah hanya sèttong. Tanana bân sertifikatta bân tandhâ tanganna kabbhi ta' paju. Malaèkat ta' kennèng songko' ka obâng. Malaèkat ta' èkennèng sogok ka sorat. Hokom-hokomma Allah, orèng sè zalim è dhunnya pastè bhâkal èpaancor, èpamercat sareng Allah. Bârâmma carana salamet? Nyarè sambhungan, nyarè ghuru. Sèttong nè'mat sè rajâ. Alhamdulillah, ajunan èparèngè kennal dâ' sèttong bâlina Allah yang sangat tinggi pangkatnya, yang sangat luar biasa. Beliau Al-Arif Billah, Syekh Sa'duddin Al-Murad. Moghâ-moghâ sadhâjâ, insyaallah, ècatet sè hadir dhâddhiyâ rombonganna Syekh Sa'duddin Al-Murad. Moghâ-moghâ èpèlèya, èsarèya pagghi' sareng beliau neng è akhèrat, èkapolonga neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ acara malem mangkèn ka'dinto matorona rahmat dâri Allah, matorona barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hadir sadhâjâ èparèngè barokah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna. Allahumma barik lana fi ma baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, parèngè barokah karèna bulân Rejjeb. Pasa'an pon ta' dâpa' sabulân. Ajunan mungkin lebbi sabulân ampon adu'a, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Ya Allah, parèngè barokah bulân Rejjeb, parèngè barokah bulân Sya'ban, palanjhângaghi omor, padâpa'aghi ka bulân Ramadan. Ca'èpon ulama, tandhâna orèng sè èparèngè barokah, sè du'ana ètarèma sareng Allah, bâdâ tandhâna. Napa tandhâna? Sè biyasana matana ngabâs ma'siyat, pas èparèngè barokah sareng Allah è bulân Rejjeb bân è bulân Sya'ban, atobhât ka Allah, ambu matana sè ngabâs ma'siyat. Ompamana tanangnga lebur aghâbây dhusa, lebur cè'-mècè', lebur la-nyala, lebur berbuat dosa, èparèngè barokah è bulân Rejjeb bân è bulân Sya'ban, atobhât ka Ghustè Allah, èghântè tanangnga onto' adzikir, onto' atasbih, onto' berbuat baik, onto' asalaman dâ' para ulama, onto' acabis, onto' nyarè sambhungan ka orèng-orèng sè soleh. Nèka tandhâna orèng sè èparèngè barokah sareng Allah, ada perubahan-perubahan yang baik. Moghâ-moghâ sè hadir ka'dinto, sajân arè, sajân bâkto, aobâ'â dâ' kabâdâ'ân sè lebbi bhâghus. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ malem mangkèn ollè pandangan, nadhrah, oladhân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabb, hati-hati kami yang hadir di sini, ya Allah, banyak yang gersang, banyak yang haus. Sirami dengan rahmat-Mu, ya Allah. Parèngè ènoman kalabân ènoman sè ajunan aparèng dâ' para kakasih-kakasih-Mu, ya Allah. Sè hadir kakabbhi, ya Rabb, paollè barokana, syafa'atta, rahmatta Syekh Sa'duddin Al-Murad. Sè hadir kakabbhi, ya Rabb, sabâ'aghi, papolongaghi dâ' dâlem kalompo'an golonganna Syekh Sa'duddin Al-Murad bân ghuru-ghuruna sampè' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè hadir sadhâjâ, ya Rabb, palanjhângaghi omor, mandhâr ghi' lanjhângnga omor, dâpa'a ka taon polè sehat wal afiat. Corona mandhâr dhuliyâ nyèngghâ. Alhamdulillah, corona nèka ampon molaè nyèngghâ. Abdhina ka Yaman ka'dinto neng è Jakarta è-swab, tapè dâpa' ka Yaman tadâ' swab karna neng è Yaman ta' parcajâ ka corona. Pamarènta Yaman, ra'yat Yaman tadâ' sè parcajâ corona, adâ' rèng ghuy masker ka'dinto, tidak percaya karena memang corona ka'dinto sedikit banyaknya bânnya' daripada permainan-permainan, bânnya' kepentingan-kepentingan. Moghâ-moghâ dhuli èpajhâuwâ, èpanyèngghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hadir mandhâr èpabârâssa sadhâjâ sareng Allah, èparèngè lanjhâng omor, terutama yang milad, yang ulang tahun, moghâ-moghâ èparèngè barokah sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ napa sè dhân kaulâ madâpa' dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, sè barokah. Saporana, korang lebbina nyo'on sapora sè rajâ sè ta' mangghi bâtes, saka'dinto bâdâna dâri abdhina, abdhina jhughân hadir ka'dinto nyarèya sango. Lagghuna entara ka kota para auliya, moghâ-moghâ ngaollè barokana Syekh Sa'duddin, ngaollè barokana para wali-wali sè bâdâ neng Yaman, neng Hadramut, ajunan jhughân mandhâr ta' loppa èdu'aaghina sareng abdhina, terutama ketika ziarah. Marèna tangghâl 8, 9, 10 ka'dinto ziarah Nabi Allah Hud. Ulama sedunia berkumpul di sana. Bân taon, tangghâl 8, 9, 10 Sya'ban, di Yaman ada hol, namanya Hol Nabi Allah Hud. Sadhunnya ka'dinto bânnya' sè hadir apolong è kennengngan ka'dinto. Ca'èpon keterangan dâri ulama-ulama Yaman, tidak ada para wali-walinya Allah sè èlantik kecuali èlantik è bâkto ziarah Nabi Allah Hud. Dhâddhi, mon bâdâ bâlina Allah sè èangka'a, ka'dinto èangka' neng alam arwah è bâkto ziarah Nabi Allah Hud, tangghâl 8, 9, 10 Sa'ban. Dhâddhi, mon bâdâ bâlina Allah sè sèdhâ, èangka' paghântèna ka'dinto di tempat tersebut, di tempatnya para nabi, karena berkumpul seluruh para wali-walinya Allah. Mandhâr moghâ ghi' èparèng bisa hadir, èpandhâr èpadâpa'a ajunan sadhâjâ dâ' ka Tarim, ka tempatta para auliya, ka tempatta bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.